Küll see maa ja meri teaks meile palju rääkida, kui meil oleks võime mõista tema salasosinaid. Paat on lihtsalt paat, laul on lihtsalt laul. Asjad on lihtsalt asjad, kui neil ei ole lugu. Suur kivi rannal võib olla lihtsalt kivi või kivi, kuhu ajaga aina lihtsam oli peale ronida. Ootus, igatsus. Mis asendus elevusega, kui tuttav paat ranna poole iga tõmbega aina lähemale jõudis. Iga inimene loob oma teekonnal pidevalt üht lugu. Minu aiavärav. Õdede naer eestuas. Ema uhke pilk. Isa soojad käed. Vanema kindad. Vanase jutustatud lood. Venna kavalad silmad. Nuiames ikka jälle seda sama lugu. Poisid ja hobused kuuluvad ikka kuidagi kokku. Neil on oma tugev side ja mõistmine. Vanaisa külastas meid ka tihti. Tuli oma musta hobusega otse läbi metsa. Tuli lapsi vaatama ja tõi ikka midagi head. Selliseid metsikuid ja hapusid õunu, mis alles kevadel maitsvaks muutusid. Kodu ei piira need metsikud mäed, mis kõrguvad pilvede alla. Mu kodu ei emba ka müüride käe ja tihti ta värav on valla. Ja tihti ta värav on valla. Sageli valla on see. Mu kodu ei ümbritse põhjatud sood ja laaned ei valvada rahu. Mu kodu on väike ja minuga koos mu pere vaid siia jumagu. Mu pere vaid siia jumagu. Mu pere jaoks ruumi on vaid. Koolide oli üldse sündmuste rikas. Jalutada tuli sinna iga ilmaga. Ja siis võtsime ikka laulu üles. Mõtlesime, et laul peletab hunte. Ja alustas vist see, kes kõige rohkem kartis. Rahva laule ja üksteise nokkimise laule ja lori laule ka. Thank you.
jõudis õhtuti väsinuna koju. Vabriku töö ei olnud raske, aga kodutööd tahtsid ikka tegemist ja lapsed olid väiksed. Nendega muret palju. Isa ei lubanud mammal põrandat ka palju pesta, et muidu põrand määndab ära. Ja nii need külmast valutavad sõrmed hakkasid sulama. Ikka külg külje kõrval. Hoolivus ja austus ise enda ja teiste vastu saab alguse ikka sealt, kus teed oma esimesed sammud. Kodust. Soe naeratus. Hea sõna. Abikäsi. Rõõm lihtsatest hetkedest. Kostab veel mu kõrvus, kui ta toas askeldades laulis. Vanama armastas väga jutustada, aga muinasjutud või fantaasiajutud ei olnud asjakohased. Ikka päris lood, päris inimestest, mis tekitasid tunda, et ma just nagu ise oleks kõiki neid inimesi tunnud. Vanaemal oli aega kuulata, oli aega küsimustele vastata, marraskil põlvele peale puhuda ja Liisu salmi lugeda. Taat ütles ikka, et memme annab põllega rohkem välja, kui ta jõuab paadiga sisse tuua. Õnn, see on elamine tänulikkuses. Olen palju mõtisklenud selle üle, kui õnnelik ma olen, sest minu elus on nii palju seda, mille eest tänulik olla. Kuid see taipamine ei ole olnud minuga kaasas kogu aeg, vaid on vorminud ennast aastatega, kasvanud koos minuga. Lapsepõlves ei mõtiskleme tänulikus üle, vaid oleme seda oma siiruses. Täiskasvanuna võtame palju enda ümber enesest mõistetavana. Sukeldume maratoni, mille nimeks on elu ja unustame tänulikkuse. Ja siis tuleb elu oma vingerpussidega seda meile meelde tuletama. Tuleb õpetama tänulikust. Tänulikkus elu ees ongi õnn. See on olemise viis.
iga mees on oma saatuse sepp ja oma õnne valaja. Ükskord prahvatab vimm, mis kogunend salaja. Mõisad põlevad, saksad surevad, mets ja maas võivad meitele ja meitele. Tütreke, kõik on võimalik. Kõik on võimalik. See sõnum on mind alati saatnud. Julgus ise otsustada, tundmata hirmu eksimuse ees. Ma võin rääkida oma mõtteid ja tundeid. Võin jagada mälestusi nii, nagu need on. Võin minna aiamul kus kaugemale, kartmata vaadata tagasi. Võin lainetel lubada kanda. Luua uusi lugusid.
Iga inimene loob oma teekonnal pidevalt üht lugu. Iga hetk saab olema tähenduslik, kui me sellele ise tähenduse loome ja lugusid räägime ja edasi kanname. Aga meri oli lahti ja meri kutsus. Enam polnud me maa külge seotud. Vabad tuuled. Ma olin valmis minema, et tulla tagasi. Head hiidlased, seisan täna siin teie ees erilise tundega. Ma olen üks teie seast siin sündinud ja kasvanud. Olen rännanud ja tagasi tulnud. Ja mul on selle üle väga hea meel, sest mu süda on siin, mu maa on siin ja mu kodu on siin. Meie kõigi elu kulgeb mitmemõõtmelises maailmas, ajas ja ruumis. Kõigil meil on oma soovid, unistused ja samas ka erinevad viisid neid ellu viia. Soovide ja võimaluste sobitamises, parima kooskõla leidmises sünnibki meie igaühe elukäik, meie saatus. Sama on ka meie riigiga, mis kohe saab 103 aastaseks. Eesti Vabariigil on mitmeid mõõtmeid. Seda saab sättida mitmetesse mõõtkavadesse, samuti nii ajas kui ruumis. Meil on kohalik mõõde siin meie omal armsal väiksel meresaarel, aga ka koht Läänemeres, üks kolmest Balti riigist. Oleme osaline Põhjamaades, Euroopa Liidus, NATO's ja ka ÜRO's. Meil on naabrid, kellega me läbi ei saa, nende seas ka need naabrid, kellega me peame vägagi arvestama, aga kelle suhtes jääma kindlaks ja vahel ka lausa vapraks. Me oleme pindalalt ja rahvaarvult väikesed. See väide ei üllata teist kedagi. Kaugemalt vaadates võime tunduda isegi lihtsalt ühe väikse perena. Ometi oleme ka meie suured. Me oleme osalised Arktika programmis, teeme kaasa Euroopa kosmoseprogrammis ja oleme ÜRO julgeoleku nõukogu liikmed. See on suur võimalus, aga ka suur vastutus, sest võib-olla oleme meie just see väike kild, millega saavutatakse edaspidi olulised läbimurded ja tehakse kogu planeedi ajalugu. Nelson Mandela, üks Aafrika tuntumaid riigijuhte, kes 27 aastat oma elust on veetnud vanglas, mida võib võrrelda Eesti okkupatsiooni ajaga, on öelnud, visioon ilma tegutsemiseta on lihtsalt unistus. Meil on õnneks tihti jagunud julgust ja oskust oma soove ja visioone nii sõnastada kui ka neid ellu viia. Oma tegudelt oleme suured, väga oluline osake maailma ajaloo kirjutajatest ja selle kujundajatest. Me oleme käinud ise oma teed ning paljudele ka suunda näidanud. See tõsiasi annab meile julguse ja jõu võtta vastu uusi väljakutseid, esitades erilisi soove vaadata tulevikku iseseisva ja väärika riigina. Täna Eesti Vabariigi 103. Sünnipäeva eel tahan ma edastada kolm soovi. Mõni nädal tagasi andsin Riigikogu ees vande jääda ustavaks Eesti põhiseaduslikule korrale. Tegin seda esimest korda. Jah, ma mõistan, et meie rahva esinduskogus ei aeta tihti poliitikat, mis on rahvale lõpuni arusaadav ja põhjustab seetõttu rahulolematust. Aga minus on alles usk, et suurtes, eriti kõige suuremates asjades jõuame siiski alati üksmeelele. Eesti kui praegu ÜRO julgeoleku nõukogu liige vajab samas ka kaitset globaalsete tõmbetuurte eest. Elame ju paigas, kus põrkuvad maailma suurte jõudude eelkõige Venema ja muu maailma huvi. Piir kahe maailma vahelt ei lähe tõesti õnneks mitte siit samast Läänemerest, aga ometi on see piir meile vägagi tuntav. Ja me peame
selle maailma eest, mis jääb meie poolele südikalt seisma, olgu siis mundris või ilma. Oma riik on igaühes meist ja meie olemegi Eesti Vabariik. Nii hästi, kui me seda riiki ühiselt kanname ja arendame, nii head me ka kokkuvõttes oleme. President Kersti Kaljulaid on öelnud, et meie suurim probleem ei ole mitte kunagi olnud majandus, vaid seda on julgeolek. Seetõttu on eriti olulised ka meie liitlased, kellega me samu väärtus jagame. Koos on julgem, kindlam ning ma loodan, et Eesti ei jää tänu liitlastele enam kunagi üksi. Üksi ei tohiks tunda ka keegi meist, sest me kõik oleme riik ja riik algab alati meist endist. Isast, emast, lastest, kodutänavast, oma vallast, linnast. Jah, see on tõsi, et me ei saa valida aega, millal ja kohta, kuhu me sünnime. Aga me saame kujundada seda paika, seda keskkonda, kus me elame. Ja siit ka minu esimene soov, hoiame oma riiki ja jääme ustavaks oma maale ja rahvale. Eelmise majanduskriisi ajal, seega juba üle 10 aasta tagasi, ütles Eesti poliitika üks legende Marju Lauristin, et rasketel aegadel annavad tuge igipõlised väärtused, pere, juured, lähedased. Praegu on meil toonasest veelgi raskem, sellepärast, et me ei saa panna kätt oma lähedase õlale ja harjumuspärasel viisil koos olla. Aga ma usun, et me oleme leidnud viisi, kuidas me saame siiski oma lähedastega olla ühenduses. Me võime neile näiteks helistada, kirjutada või ka sotsiaalmeedias suhelda ja jagada nii oma mõtted kui tunded, millest me võib-olla ei olegi otsesõnu harjunud kõnelema. Oli aeg, mil me võisime määratada vaid selle küla mehena, kus elasime või kindla ametipidajana. Nüüd on aeg ja olud hoopis teised. Sagali kuulume mitmesse kogukonda, olgu liigitamise alus, siis kas pere, töö, sõbrad või hobi. Õnneks ei tekita see erinevatesse kogukondadesse kuulumise eraldatus, vaid on võimalus ja innustus leida neis ühisosa. Nõnda saame, nii nagu vanarahvas armastas öelda, ka praegu seljad kokku panna. Kuid paraku kõik ei saa olla meiega ühises rõõmus ja igal aja hetkel. Kõigil ei ole kahjuks turvatunnet, ka oma kodus mitte. Me võime siin süüdistada küll kriisi, mis inimloomuse ebameeldivamad osad välja toob ja ahvatleb endast nõrgematele kohta kätte näitama. Arvude keel kõneleb kahjuks perevägivalla kasvust ja me peame julgema ka sellest rääkida, sellega rohkem tegeleda ja sellele probleemile ka lahendusi leidma kogukonnana ja ka ise endana ja samuti riigina. Hoiame siis oma lähedasti sama hästi kui oma riiki ja siit minu teine soov, hoiame kokku, hoiame ühte ja hoiame üksteist. Ajalool on omadus erineval viisil korduda. 100 aasta eest oli Eesti hädas ohtliku tüüfrusega, mis laastas epideemiana kogu maad ja mis oli Eestisse kandunud Petrogradi rindelt taganenud loodearme sõjaväelastega. Aga paraku võttis see ohtlik tõbi maad ka meie oma rahva hulgas ja seetõttu oli 20. aasta jaanuaris juba pea 300 nakatunud ja tõbi aina levis. Õnneks ka tulid siin mängu meie liitlased, kes toetasid nii ravimitega kui ka elementaarsete hügieenivahenditega. Täna aasta tagasi pidasime samuti Eesti sünnipäeva, aga pidasime seda hoopis teisiti. Siis olime me rohkem koos, aga ma loodan, et täna oleme mitte vähem pidulikud. Nagu ütles mu üks hea sõber,
on meie põlvkond näinud peaaegu et kõike, isegi uue aja katku, ainult sõda mitte. Õnneks tõesti mitte sõda, vaid ainult katku. Aga õnneks oleme me näinud ka väga palju head ja ilusat taasiseseisvumist meie hulgas ning elu vabal maal. Me oleme saanud vabalt seada sihte ja käia püstipäi oma radu. Me oleme ennast suutnud vajalikel hetkedel kokku võtta ja suudame ka nüüd. Seetõttu kõlab minu viimane soov. Jääme terveks, teeme selle nimel kõik, mis meist sõltub. Hoiame endid, hoiame lähedasi, hoiame oma riiki. Elagu Eesti! Mul on suur au teid siin Eesti Vabariigi 103. Sünnipäeva eel tervitada. 103. Inimese jaoks on see kõrge iga. Vaid vähesed elavad nii vanaks. Näiteks Hiiuma elanike registris on täpselt üks üle 100 piiri. Ja tema ongi täpselt 103-aastane. Riik aga hakkab selles eas alles oma õiget kuju võtma. Tõsi, ka riikide seas ei ole ülearu palju neid, kes on selle tähise ületanud. Eesti kuulub uhkusega sellesse ritta. Samas ei tohi me seda ise enesest mõistetavana võtta. Selle, mis meil täna on, võlgneme oma esivanematele. Veebruaris 1918 sündinud Eesti Vabariik pidi iseseisvust juba sel samal aastal kaitsma asuma ja tegi seda edukalt. Järgnenud 2 aastakümmet vabadust paisati teise maailmasõja keerisesse. Osa rahvast pilluti üle ilma laiali. Võõrvõimu ajal oli meil aga piisavalt tahet ja oskust, et eesti keel ja kombed elus hoida. Kui olud lubasid, taastasime iseseisvuse. Head hiidlased, olles täie õiguslik NATO liige, ei pea me niivõrd kartma piiri taga asuva vaenlase pärast. Oht ei ole ka Brüssel või euronormid. Eesti riigi tuleviku jaoks loob suurimat ebakindlust, koostöö ning üksmeele puudumine eestimaalaste vahel. Vajaka jääb oskusest luua erinevate osapoolte vahele ühendavat silda. Lihtne on vastanduda. Hoopis suurem väljakutse on otsida ühisosa. Samas, ühisosa on olemas. Seda leidub rohkem, kui me arvatagi oskame. On ju valdav osa meie ühiskonna liikmetest tublid ja tegusad inimesed. Selleks, et oma riiki armastada ning seda tegudes näidata, ei pea tingimata valjult Eesti hüüdma. Ei pea olümpiamedalit võitma. Ei pea isegi ministriks pürgima. Tugeva riigi ehitamine algab perekonnast. Perekonnast, mille liikmed on üksteise ning ümbritseva suhtes hoolivad. Sealt kandub hoolivus edasi töökohale ja tegevustele kogukonnas. Just nagu on öelnud USA president Ronald Reagan. Sinu poolt tehtavatel heategudel ei ole piire, kui sa ei hooli sellest, keda nende tegude eest kiidetakse. Kindlasti sobib see ütlus Eesti ja eestlaste kohta. Töötunnid, mida eestlased külaseltsi või mõne muu kolmanda sektori ühenduse liikmena kogukonna heaks panustavad,
neid ei jõua kokku lugeda. Ja kõik see on millegi heaks. Hea kuulaja, Eesti ei asu kiirraudteel, kus on võimalik liikuda ainult ühes või 180 kraadi teistpidises suunas. Ei ole nii, et saab liikuda ainult itta või läände. Ainuüksi kompassil on ju ilmakaari veel 6 tükki. Selleks, et me võiks teha Eesti jaoks õigeid valikuid, tuleb iga ühel meist vaadata ka selja taha ning ümber ringi. Kuulata teises suunas liikuda soovijat. Mitte keerata selga, vaid püüda mõista. Taas iseseisvunud Eesti esimene president Lennart Meri on öelnud, meist iga ühest sõltub Eesti püsimine. Kuldsed sõnad. Tugeva ja kestliku Eesti jaoks ei ole tarvilik üksteisele tõestada, kes on kõige õigem eestlane. Teeks parem nii, et kõik eestlased tunnevad end Eestis vajalikuna, et kedagi ei talluta asjatult jalge alla, et kedagi ei lükata kõrvale. Sest just Eesti inimeste jaoks see riik on loodud. Kõigi Eesti inimeste jaoks. Meie inimeste. Just nii, nagu Jarek Kasar ehk Šaliis laulis. Mu inimesed, minu rahvas, mu seltskond. Mu inimesed, siin, seal, kõikjal, igal pool. Mu inimesed teavad ise, et nad on mu inimesed. Minu inspiratsioon. Mu inimesed, üks seis, siht ja suund. Mu inimesed, minu elu armastus. Nad on mu oma inimesed. Ja kõik, mis teen, on neile pühendatud. Elagu Hiiumaa, elagu Eesti! Hiiumaa vald kiidab ja tunnustab. Riina Tamm ja Hiiumaa haigla. Pitsu pood, Hiiumaa käsitöö väärtustamine ja arendamine. Rookopli Lilleri, väike vapper vastupidaja. Emmaste perearsti keskus, kogukonna jaoks oluline ettevõte. Helgi Taelma, 25 aastat tööd käinud huvi- ja kultuurikeskuses. Lõppe külapood, olulise teenuse osutaja kogukonnale. Irina Luik, südamega tehtud ja pühendunud töö eest Palade põhikoolis. Tunnustada Hiiu maakonna teenete märgiga number 31. Eda Tärk. Tunnustada Hiiu maakonna teenete märgiga number 32. Mart Mõniste. Tunnustada Hiiu maakonna teenete märgiga number 33. Inge Talts.